Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mari kita teruskan kembali untuk kajian Fathul Qorib. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa. Nasirul haqqi bil haqqi al hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi fid darini amin ya rabbal alamin. Faslun utawi iki ku fasol swiji. Fi bayanin najasati dalam nerangake pira najis wa izalati halan tata cara ngilangi najis. Pasal ini menerangkan beberapa najis dan cara menghilangkannya. Wa hadzal faslu utawi kila fasal iku madhkurun dan tutur fi batin nusakhi dalam sebagian nusakh. Pasal ini disebut di bagian kitab yang lain ubaila kitabis sholati ing dalam sadurung sedikit kitab sholat, sebelum kitab sholat. Di sebagian nusakh ada yang menuliskan pasal tentang najis sebelum bab sholat. Wan najasatu tawi najis lughatan ing dalam lughate najis secara lughat iku asyai'u suwiji-wiji sesuatu al mustaqdaru kang den wilang jember yang dianggap jorok. Jadi sesuatu yang jorok itu namanya najis. Wa syar'an utawi najis munggo syariat iku kullu ainin saben-saben ain, saben-saben barang. Harum kang haram apa tanawuluha merkoleh ain. Setiap sesuatu yang haram untuk kita makan alal itlaqi ing atase kemutlakane halal ikhtiarin dalam tingkah ikhtiar. Sesuatu yang haram kita makan secara mutlak pada saat ikhtiar, pada saat waktu bukan kondisi darurat. Ma'asuhulati tamyizi sartane gampange bedakake. Lali hurmatiha ora krono harame ain walal istiqdari halan ora krono den wilang jembere ain, bukan karena haramnya, bukan karena joroknya. walali dorori halan ora krono bahayane ain fi badanin dalam badan aw aqlin atau akal, baik bahaya dalam badan maupun akal. Wadakhalan manjing masuk fil itlaqin dalam kemutlakane najis ini. Apa qalilun najis kemutlakan haram, apa qalilun najasati sedikit najis wa katsiri halan akeh, apa qalilun najasati sedikit najis wa katsiru halan akehe. Maka di situ baik najis sedikit maupun banyak mana. Wa kharajan kejaba bil ikhtiyari kelawan dawuh ikhtiar. Ikhtiar itu maknanya dalam kondisi normal. Apa ad-daruratu apa yang dikecualikan, apa daruratu tingkah darurat. Nah, tingkah darurat ini. Paina hakrono sak temene darurat iku tubihu menangake apa darurat tanawulan najasati ing merkole najis atau ing mangan najis. Dalam kondisi darurat orang itu boleh memakan sesuatu yang najis. Wa bisuhulati tamyizi lan kejaba kelawan dawuh suhulati tamyiz gampange medakake. Apa aklududi mangan makan ulat al mayiti kang mati fi jubnin ing dalam jubun. Jubun ini sulit tempat. Mungkin bisa juga disebut jubun itu adalah kalau sekarang keju. Di mana keju itu ada ulatnya umpamanya. Itu maka boleh untuk kemakan, bukan sengaja dimakan. Au faqihatin atau buah-buahan. Wa nahwi dzalika lan panengan mazkur. Jadi kalau ada ulat di buah, di petai contohnya itu boleh dimakan bareng tapi dengan petainya. Wa kharajalan kejaba biqaulihi kelawan daya musannif lali hurmatiha ora krana mulyane
ora krana mulyane ain apa maitatul adami batangnya anak Adam, artinya mayit. Wa bi adamil istiqdari lan kejaba kelawan ora nonone kewilang jember apa mani yumani. Wanahwi sepadane mani. Nah, itu mani enggak najis. Maitatul adami juga enggak najis. Wa bi nafyid dharari lan kejaba kelawan nafekake bahaya apa hajaru watu. Wan nabatu lan tetukulan al-mudiru kang bahayani bibadanin kelawan badan au aklen atau akal. Jadi pengecualian juga dari kata li hurmatiha itu apa jenazah itu kan najis. Pengecualian juga dengan istiqdar itu mani. Pengecualian juga dengan adanya doror batu kan doror tapi ya tidak najis juga. Wa summa dzakara mengolin nutur sapal musanifu ki musanif. Kemudian ki musannif menyebutkan lagi dhabitan ing pelanggaran lin najis maring najis al khariji kang metu minal qubuli saking kubul wa dubur dan dubur bi qaulihi lawan dawe musannif. Wa kullu ma'in utai saben-saben barang kang cuwer, setiap sesuatu yang encer, kharaja kang metu apa ma'i minatabi laini saking dalan loro dalan depan dan belakang iku najisun najis. Semua yang keluar dari jalan depan dan belakang itu najis. Utawi kullu ma'i iku shadiqun beneri bil khariji kelawan kang metu al mu'tadi kang den biasake. Itu baik yang biasa keluar kalboli kaya uyuh wal itilan kotoran BAB. Wa bin nadiran lawan kang longko yang jarang kadami kaya darah seperti darah wal qaihi lan nanah. Ilal mania angin mania. Mani tidak. Min adamiin saking anak Adam au hayawanin atau hewan. Ghairi kalbin kang saliyane asu wa khinzirin lan celeng. Selain maninya anjing dan babi. Wa malan barang tawala kang metu apa mak min huma saking kalb lan khinzir. Au min ahadihima atau saking salah sijine kalb lan khinzir ma hayawanin sertane hewan tohirin kang suci. Jadi kalau ada unsur anjing dan babi najis tetap maninya tetap najis karena nantinya kan akan jadi sesuatu yang najis juga. Makanya kenapa mani tidak najis, karena sebenarnya hewan ini adalah al-mani mutasalli, mani yang mengeras kemudian menjadi hewan. Jadi tetap kayak manusia. Manusia itu kan berasal dari mani juga, kemudian mani yang mengeras akhirnya jadilah manusia kan gitu. Begitu juga hewan juga sama, maka maninya hewan pun tidak najis kecuali kalau mani itu keluar dari anjing dan babi. Karena anjing dan babi zatnya sudah najis. Wa kharaja kejaba bima'in lawan ma'i. Pengecualian dari ma'i. Ma'i itu adalah suatu yang encer, apa ulat. Ulat kan berarti bukan sesuatu ma'i. Wa kullu mutasallibin lan saben-saben barang kang atos la ta tuhilu kang ora alih warna ing mutasallib apa al maidatu waduk. Di mana lambung tidak bisa memprosesnya. Maka itu falaita mongko kullu mutasallib ora niku binajin lawan najis. Bal huwa balik utai kullu mutasallib iku mutanajisun mutanajis. Ya. Itu bukan bagian najis tapi mutanajis. Ketika dicuci ya suci kembali, maka berlaku juga ketika untuk kopi luwak ini. Kopi yang dari luwak itu kan mutanajis, bukan najis. Walaupun keluar benar-benar dari perut hewan yang disebut luwak ini. Tapi itu mutasolib, itu keras. Artinya maidah. Lambung daripada hewan tersebut tidak bisa memproses, tidak bisa memecahkannya, maka keluar masih utuh, maka disebut dengan mutanajis. Jadi yathuru tegese bisa suci apa kullu mutasolib bil ghusli kelawan den kumbah, maka bisa suci dengan cara dicuci. Wa fi badin nusakhi lan ing dalam setengah nusah wa kullu ma utai wa kullu ma.
Wa kullu ma lan saben-saben barang yakhruju kang metu apa ma. Bil lafzil mudhari kelawan lafz mudhari yakhruju bukan kullu ma kharaja tapi kullu ma yakhruju. Wa isqatu ma'iin lan nggugurake lafaz ma'i wa kullu ma'iin. Jadi wa kullun yakhruju minas sabilaini gitu. Tidak ada wa kullu ma'iin. Pokoknya apa saja yang keluar dari dua jalan. Ghuslu jami'il abwali utawi suh sekabehane pira-pira uyuh wal arwathi lan pira-pira kotoran. Walau kana sejan ana apa baulan arwah iku mimakulil lahmi saking hewan kang den pangan daginge iku wajibun wajib. Membasuh dari semua kotoran air kencing maupun kotoran air besar itu wajib hukumnya walaupun dari hewan-hewan yang makulil lahmi. Wa kayfiyatu ghuslin najasati utawi carane membasuh najis iku ingkanat wa kayfiyatu ghuslin najasati utawi carane membasuh najis caranya ingkanat lamun ono apa najis iku musyahadatan ketinggalan kalau najisnya kelihatan bil aini kelawan mripat bisa kelihatan oleh mata wa ya utawi musyahadah iku musammatu kang den arani bil ainiyati kelawan aran ainiyah iku takunu ana apa kaifiyah iku bizawali ainiha kelawan ngilangi aine najasah. Itu caranya dengan pertama-tama menghilangkan ainnya, menghilangkan bentuk najisnya. Wa muhawalati zawali ausofiha lan mekrenani mengilangi pira-pira sifate najasah dan berusaha untuk menghilangkan sifat dari najis. Apa sifatnya mentuk min bayangnya saking rasa au launin atau warna au rihin atau ambu, baik rasa, warna maupun bau dihilangkan semuanya. Fa'in baqiya mengala motor masih carry masih tersisa apa untuk najasati rasanya najis doro mau bahaya. Kalau masih tersisa rasa najis berbahaya itu. Artinya masih najis berarti. Au launun atau warna au rihun atau ambu. Kalau yang tersisa itu tinggal warna dan bau asuro kang angel apa zawaluhu ilange laun aurih lam yadur mengora bahaya apa laun lan rih. Kalau masih yang tersisa itu adalah warna atau bau yang sulit dihilangkan maka tidak apa-apa. Tapi kalau itu adalah rasa maka itu berbahaya. Karena rasa itu berarti benar-benar bertanda itu masih ada ain. Tapi kalau sudah masih hanya bau ataupun warna mungkin itu adalah dampak. Contohnya, contoh haina itu sesuatu yang ada warnanya, walaupun ainnya sudah dihilangkan, warna itu masih ada. Contoh. Artinya warna itu memang tidak berpengaruh signifikan. Tapi ya kalau rasa itu memang jelas-jelas pengaruh sekali. Kalau ada rasa pahit berarti di situ ada sesuatu gitu bahasanya begitu. Wa ingkanat lan lamun ana najasatu najis iku ghair musyahadatin ora ketinggalan kalau najisnya kelihatan. Wa ya utawi ghair musyahadah iku al musammatu kang den arani bil hukmiyati kelawan najis hukmiyah. Jadi dimakan najis hukmiyah. Fa yakfi monggo cukup apa jaril ma'i ngilake banyu maka cukup mengalirkan air alal mutanajjisi ing atase perkara kang kena najis apa biha kelawan hukmiyah. Walau marotan sendirian kelawan ambalan wahidatan kang sepisan, walaupun tak sekali saja. Semastasna mengontrol jabake mengecualikan sopal musonif huki musonif minal abwali saking pira-pira baul, pira-pira uyuh ini air kencing kaulahu ing dawe musonif illa bola sobi angin uyuhe bocah lanang cilik kecuali air kencingnya bayi laki-laki alladzi lam yakul kang urung mangan sapa sobi atau ama ing panganan yang belum makan makanan lam yatanawal atau ora lam yatanawal tegese urung mangan sapa sobi makulan ing perkara kang den pangan au masyruban atau kang den umbe ala jihati taghadi ngatasé arah-arah ngalapi kuatan yang belum makan atau belum minum yang memang tujuannya untuk kekuatan belum makan belum minum ya, sobi yang belum makan belum minum kecuali air susu ibu nanti. Ainahu karena saat temannya baru sobi iku yatuhuru suci apa baulu sobi birosil ma'i
kelawan nyiprataken banyu alaihi ngatasé ulu sobi. Lah, air kencingnya bayi laki-laki ini yang belum makan, belum minum kecuali air susu ibu dan belum berumur 2 tahun, ini cukup dengan diciprati dengan air, artinya tidak harus mengalir pada barang yang terkena najis itu. Wala yustaratu lan ora den syaratake, maka tidak wala yustaratu lan ora den syaratake, tidak ada syarat firrasi dalam nyiprotake banyu apa sayalanul mai miline banyu, tidak ada syarat untuk air itu sampai mengalir. Ini najis mukhafafah. Fain akal mengolah mangan apa soba sobi atau amai panganan ala jilid berarti searah ke kekuatan. Kalau seorang bayi itu sudah makan untuk kekuatan, maka husila mangko den waso apa baru de sobi kotan lawan pasti karena sudah menjadi mutawasito kalau sudah makan mungkin susu sapi. Wa jalan kejaba bisobi kelan sobi apa sobiatu cawah bayi cilik wadon. Nah, kalau anak kecilnya perempuan sama dengan orang dewasa. Walaupun salan buka purus sama juga dengan orang dewasa. Jenis khusus bayi laki-laki. Fayuk salum mongko den basuh apa min baulihima saking uyuhe sobiyah lan khunsa. Wa yustaratu lan syaratake fi ghuslil mutanajjisin dalam masuih barang kang najis apa wurudul ma'i tumekane banyu alaihi ngatasé mutanajjis. Syarat di dalam membasuh sesuatu yang kena najis adalah airnya itu dialirkan. Airnya itu mengalir, dialirkan pada sesuatu yang kena najis itu. Ingkana lamun to ana pema iku kolilan sithik, kalau airnya itu sedikit. Fa ino kisah, maka lamun den balik ya, ketika dibalik kondisinya lam yathur maka ora suci apa mutanajis, maka tidak suci. Celana kita kena najis. Kemudian airnya itu sudah ada di ember, celana kita masukkan ke dalam ember cemplung, itu najis semua, nggak bisa suci. Caranya harus airnya yang dialirkan. Artinya masukkan celana ke dalam ember, alirkan air ke dalam celana itu, satu ember, nanti kemudian dibuang, itu sudah bisa menjadikan sucinya celana itu. Tinggal bilas lagi selesai. Tapi kalau air satu ember, celana ini kena najis hukmiyah, sarung kena najis hukmiyah, kena najis belum dicuci, dimasukkan sarung itu ke dalam ember yang penuh air, najis semua jadinya. Tapi sarung yang masih kering itu masukkan ke ember yang kering, terus bukakan, siram air, betul, penuh, kopiak, buang air, selesai. Itu sudah suci. Jadi memang syaratnya harus yang burut, yang airnya, jangan benda yang kena najisnya. Itu kalau airnya sedikit. Amal katsiru ana pun utawi banyu akeh. Iku fala farqa mangkana perbedaan iku mujud baina kaunil mutanajjisi dalam antarane perkara kang kena najis. Iku wari dan tumeka au maurudun atau den akeh. Kalau airnya banyak tidak ada perbedaan. Kalau air satu kolam renang katakan itu nggak ada perbedaan. Yang namanya baju atau celana atau sarung itu dicemplungkan, dimasukkan atau disiramkan sama saja, nggak ada beda. Walayu falanora den ngapuro tidak dia maaf ansain saking suwiji-wiji minan najasati simiro najis apa illa liyasiru angin setitik minad dami saking darah wal hilan nanah. Tidak ada makfu kecuali darah yang sedikit ataupun nanah. Fayufa mongko den ngapura apa anhuma saking dam lan koi. Fi thawbin dalam badan pakaian au badanin atau badan. Baik di pakaian ataupun di badan. Boleh dimakfu kalau itu sedikit. Watasikulan sah apa as-sholatu sholat ma'ahuma sertane dam lan koi al yasir. Wa illa malana ing barang aisya'un tegese wiji-wiji la nafsa kang ora ana getih iku maujud lahu kadema sailatun kang mili kadubabin kaya laler wanamlin lan semut. Idza waqa'a likana tumi bopoma fil ina ing dalam wadah wa matalan mati opoma fi dalam ina. Ketika kemudian ada sesuatu wadah kemasukan sesuatu hewan yang tidak ada darah yang mengalir
seperti semut, lalat dan sebagainya, maka itu bukan bagian daripada najis ketika jatuh ke dalam wadah dan mati. Kainahu kana sak temene mah ya, iku la yunajisuhu ora najisake apa maing alma. Maka hewan itu tidak menajiskan pada air. Tapi badin nusahi. Lain ikut dalam tangan nusah idza mata utawi dawuh idza mata. Idza mata nalikane mati apa ma fil inain dalam wadah. Wa afhamalan ay faham apa qalhu musannif waqa'a ada waqa'a ay binafsihi tegese kelawan awak dhewe emak. Apa yang disampaikan oleh Ki Musonif Wako'a itu memberikan pemahaman bahwa jatuhnya itu dengan sendirinya. Anahu saat temen kelakuan iku lauturi halamun to dicemplungake apa malah nafsalahu sailatun. Hewan yang tidak memiliki darah yang mengalir fil ma'in dalam sesuatu yang encer, doro mongko bahaya. Kalau dicemplungkan ya berbahaya. Kalau yang dimaksud tidak apa-apa itu kalau itu nyemplung dengan sendirinya, tapi kalau kemudian dimasukkan maka berbahaya. Artinya itu menjadi najis. Wa huwa utawi dhar iku barang jazama kang netepake pikiran mas para Imam Rafi'i fi syarhi shaghiri dalam kitab syarh Shaghir. Kalimat dhar artinya bahaya menjadi najis itu apa sesuatu yang ditetapkan oleh Imam Rafi'i dalam kitab syarh Shaghir. Walam yata'arrad lan ora mertelaake sapa Imam Rafi'i li hadhil mas'alah maring ikilah mas'alah fil kabiri dalam syarhil kabir. Wa idza kasurat lan nalikane akeh apa maitatun bangkai la nafsa kang ora ono geti kumujud lahu kaduwe ma sailatun kang mili wa ghayarat lan ngwahake apa maitah maing barang waqaat kang tumibo apa maitah ing dalem ma najasathu mongko najisake apa maitah ing ma. Kemudian ketika bangkai yang tidak ada darah mengalir itu banyak, contohnya lalat banyak banget lalatnya, sehingga kemudian merubahkan air yang kejatuhan lalat itu, air sedikit kejatuhan lalat banyak, maka itu menjadikan najis. Wa idza nasya'at lan nalikane cukul apa hadil maitatu ikilah maitah bangkai minal ma'i saking ma'i kadudin kaya blatung ya. Kadudi khallin kaya blatunge cuka wa faqihatin lan buah-buahan lan disuhu mongko ora najisake apa maitah ing maka tidak menajiskannya. Kotan lan pasti. Ulat di dalam buah-buahan mati di situ tidak najis buah-buahannya. Ustaz nalan tenjabake ma'amang sartane barang dukira kang ditutur apa mah hunan dalam kene apa masa ilu bir masalah madkuratun kang ditutur fil mabsutati ing dalam kitab kang den dawake keterangane. Sabako kang wis dingin apa Pak Duha sebagane masail fi kitabil toharat dalam kitab toharoh yang sudah ada keterangan terdahulu dalam kitab toharoh. Wal hayawan utawi bira-bira wal hayawan utawi hewan kulluhu sakabehane hewan iku tahirun suci. Semua hewan suci ilal kalba kecuali anjing wal khinzir lan babi. Wamalan barang tawalad kang tu metu apa ma min huma saking anjing dan babi. Aw min ahadihima saking salah siji anjing dan babi ma hayawanin tahirin sertane hewan yang suci. Jadi semua hewan suci kecuali anjing dan babi dan semua anak turunannya walaupun dengan hewan yang suci. Wa ibaratuhu utawi ibaratnya Ki Musonif, ungkapannya Ki Musonif dalam kitab ini tasduku beneri apa ibarat pitoharoti dudi kelawan sucine dud sucine set blatung al mutawallidi kang metu minan najasati saking najis. Itu termasuk juga bagian daripada sesuatu yang suci lagi yaitu blatung ya, yang keluar dari najis. Blatung keluar dari bangkai itu suci, hanya mutanajis maksudnya blatungnya. Wahwa tawi hukum kang hak iku kadalik kaya mengono-ngono toharatud dud. Kang hukum yang hak ya memang dud itu hukumnya tetap suci walaupun keluar dari najis. Wal maitatu utawi bangkai kuluha sakabehane maitah iku najisatun najis. Semua bangkai najis ila samaka angin iwak kecuali ikan wal jarotalan belalang wal adamiyah lan anak adam. Wa fi batin nusakhi wa ibnul adamin utawi dawuh ibnu adam. Ai maitatu kullin tegese pangkene saben-saben suci minha saking salata. Fa inna hakra maitatu kullin iku tahiratun suci. Suci semua itu. Ikan, belalang dan manusia.
Wa yusalulan den basuh apa lina wadah min wuluhil kalbi saking dilatane anjing. Jadi wadah itu dibasuh kalau habis dijilat oleh anjing ya. Wal khinziri lan babi sab amarotin lawan 7 kali. Bimain dengan air tohurin kang nyucikake, dengan air yang menyucikan. Ihdahuna utai salah sijine sab amarot iku mashubatun dan barengi biturabi lawan lebu kelawan tanah. Yang salah satunya dibarengi dengan air tanah yang suci. Atau huri kang nyucikake. Ya kang meratani apa turab bil mahalli kelawan bangunan al mutanajisi kang najis. Dengan air yang keruh lah, yang budak. Jadi air kasih tanah dikubek itu sudah ya mahal mutanajis. Fa ing kana mongko lamun ana apa mutanajisu perkara kang kena najis. Bima kelan barang dukira kang den tutur apa ma fima ing dalem banyu jarin kang mili kadarin kang budak kafa mongko cukup apa mururu sabi jiriyatin liwate pitu piro-piro ilian alehi ngatasé mutanajis. Barang yang kena najis mughaladhah ya. Kemudian barang yang kena najis mughaladhah itu kemudian dialirkan ke air yang keruh, maka cukup dengan 7 kali aliran. 1 kali itu. Air yang banjir katakan itu bisa. Bila ta'firin kelawan tanpa ngeleboni, nggak usah dicampur tanah lagi, airnya sudah air keruh, sudah campur tanah. Artinya 7-7-nya kalau dengan air banyak, seperti air banjir dengan air keruh semua, boleh. Wa idza lam tazal lan nalikane ora ilang apa ainun najasati. Kahanane najis, bentuk najisnya itu tidak hilang. Al-kalbiyati kang bangsa asu. Artinya najis mughaladhah itu tidak hilang bentuk ainnya illa bisitin aing lawan pipitu dengan 7 kali basuhan atau dalam umpamane khusibat mengkoten itu oposita kulluha sakabehane sitah den itu huslatan ing basuhan wahidatan kang sepisan. Kalau kok ain bentuk kahanan najis mughaladhah itu tidak hilang kecuali dengan 6 kali basuhan, maka 6 kali basuhan itu baru dihitung 1 basuhan yang menghilangkan ain. Jadi 7 kali basuhan itu harus dihitung dari hilangnya ain. Itu dihitung 1 tambah 6 lagi gitu. Wal ardu tawi bumi aturabiyatu kang bangsa turabiyah iku la yajibu ora wajib apa turab fiha dalam ardun turabiyah al ashahin tul kang ashah wa yasululan wa yusalulan den baso apa min sairi najasati saking sekira pira najis ai bakin najasati sekira pira najis marrotan kelawan ambalan wahidatan siji. Selain najis mughaladhah cukup dibasuh 1 kali. Abi batin nusakhiri laning dalam setengah nusah marotan lawan dawuh utawi marotun utawi dawuh marotun. Tak tikang tumeka pemarah alaihi ngatasé tak tikang tumeka pemarah alaihi ngatasé sairin najasa. Wa salatu ping 3 fi batin nusakhi wa salasatu bitak lawan tak iku afdhalul utama. Walaupun 3 kali lebih utama. Wa alam ngerti sira anna salatan najasati sak temene banyu kang basuh najis ba'da taharatil mahal dalam sakwise sucine panggonan al maksuli kang den basuh iku tahiratun suci. Air bekas membasuh najis setelah tempatnya itu suci ya hukumnya suci. Ini fasolat lamun to pisah apa husalah ghairu mutahayyiratin halau rawah. Walam yazid lan ora tambah apa waznuha timbangane usalah. Pak tadi soliha indam sakwise kepisah usalah amma saking barang kana kang ono apa ma iku bak tak tibari miqdari ma sakwise milang-milang kira-kirane barang ya tasyarrabuhu kang nyerep ing ma apal maksulu barang kang den wasuh minal ma'i saking banyu. Jadi husalah air bekas mengembasuh najis setelah mahalnya itu suci, mahal yang dibasuh itu suci, itu hukumnya suci. Kalau
husalah atau air bekas sisa najis itu tidak berubah dan timbangannya pun tidak bertambah setelah terpisah dari husalah ini. Setelah mengira-ira apa yang diserap oleh husalahnya. Contoh husalah ini sarung katakan. Kalau sudah dicuci sekali kemudian dibilas, bilasan yang kedua itu suci. Setelah dia tidak berubah warnanya dan sebagainya, itu seperti itu. Hadza utawi iki ba'dan fi sholiha iku idza lam yabluh nalikane ora tumeka apa ma iku kulatene ing rong kula. Itu kalau akhirnya tidak sampai 2 kula. Fa in balaghuhuma mongko lamun to tumeka apa ma ing kulaten fasyartu untuk syaratnya iku ada mutahujuri orang anane berubah. Kalau airnya ada 2 kula maka syaratnya 1, enggak berubah itu selesai. Semuanya suci. Walamma faragha nalikane wis rampung sapa musannif ketika iku musannif sudah selesai menerangkan mi masang barang ya huru kang suci apa mapil husli kelawan dan basuh syara'a mongko tumandang sapa musannif fi main dalam barang ya huru kang suci apa mabil istihalati kelawan ngalih rupa. Kemudian musannif menerangkan sesuatu yang sucinya dengan istihalah. Wahya utawi istihalah iku ingkila busyai malika suci-wici berubahnya sesuatu min sifatin saking sifat satu sifat ila sifatin ukhra maring sifat yang lain. Faqala mongko ngendika si musannif kemudian menyampaikan wa idan khalat wa idan takhalat nalikane dadi cuka awal khamratu arak. Kemudian ini pembahasan tentang cuka yang menjadi arak ini. Wahya utawi khamrah iku al mutakhadatu kang den alap min ma'il inabi saking banyune anggur. Muhtaromatan iku den mul haramake kanat ana pol khamratu arak amlat wa ora. Wa mana takhallalat te maknane takhallalat iku syarat dadi apa khamrah dadi ku khalan cuka. Maknanya ya arak itu berubah menjadi cuka, menjadi sangat kecut sekali. Wa kana lan ono apa syairu rotiha. Wa kana lan apa syairu rotuha dadi cukane khamrah menjadi apa syairu rotuha dadine khamrah dadi ku khollan cuka iku binafsiha kelawan awak dheweke khamrah. Toharat mongko suci apa khamrah. Syaratnya memang arak itu berubah menjadi cuka dan menjadi cukanya itu memang dengan sendirinya, tidak dengan yang lain. Termasuk umpamanya kok menjadi cuka tapi kemudian kejatuhan pada saat menjadi arak itu kemasukan kerikil ke dalamnya, maka itu tetap tidak bisa suci. Itu tetap najis. Wakadha lan kaya ngono taharat laut takhallalat lamun ta dadi cuka apa khamrah binakliha kelawan ngelih khamrah min samsin saking nggon panas ila dilin maning ayub wa aksihi lan sakwalike nakli. Begitu juga menjadi cuka dengan memindah dari sinar matahari ke tempat yang teduh atau dibalik dari tempat yang teduh ke sinar matahari kemudian alam-alam berubah menjadi cuka, itu juga tetap hukumnya suci. Wa in illam tatakhallal lamun toh ora dadi cuka apa khamratu arak binafsiha kelawan awak dheweke khamrah bal khallalat balik dadi cuka apa khamrah bitar hisain kelawan nyemplungake suwi-wiji fi dalam khamrah lam tathur mongko ora dadi suci apa khamrah. Ketika tidak menjadi cukanya itu tidak dengan dirinya tapi dengan sebab dilempar sesuatu atau dimasuki sesuatu, tidak suci hukumnya. Wa idza taharat lan nalikane dadi suci apa al khamratu cuka apa al khamratu arak tahara moko dadi suci apa danuha wadae khamrah taban karo manut lah maring khamrah. Ketika arak itu kemudian menjadi cuka, kemudian setelah menjadi cuka itu berarti kemudian suci, maka wadahnya pun ikut suci karena mengikuti yang diwadahi yaitu arak yang tadinya najis menjadi suci. Faslun fil haid wallahu a'lam bishawab. Ini keterangan tentang bab najis, mudah-mudahan paham. Ini memang sudah biasa untuk diterangkan tentang masalah najis. Intinya najis ada semua yang keluar dari hewan, manusia, baik itu jalan depan, dalam belakang, semuanya najis kecuali air mani. Bangkai juga semua najis kecuali bangkainya
apa namanya, ikan, belalang, dan manusia. Kalau jenazah juga tidak ada yang najis. Mungkin seperti itu keterangannya. Mudah-mudahan menjadi ilmu yang bermanfaat, keterangan yang barokah. Allahumma amin. Kita tutup bersama. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ukhliqa wal khatimi lima sabaqa nasirul haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Syaratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.